Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kwĩthĩwa na kĩkono nthĩnĩ wa ũnengani wa ivandĩ kwa ene nthĩ. Aineena e kaũntĩnĩ ya Kiambu kyathĩnĩ kya kũmumĩlya mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ĩsu ũnyuvanĩnĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027, Gachagua nĩwaweta kana nthĩnĩ wa isio ila silikalĩ ĩte na ũatĩĩi mũnene nĩyĩekete kũnengane ivandĩ, na vala ĩngĩ wakũlya kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ minista mũnene wa tene na ndongoi ya kyama kya ODM Rutia Raila Odinga. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Gachagua aineena ũmbanonĩ wa kumĩlya ũmwe wa ala meũmantha kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Kiambu, John Mwaura, nĩwaumbũlaa kana silikalĩ ta ĩthĩĩtwe na kamwene nthĩnĩ wa ũnengani wa ivandĩ, vala waweta kana nthĩnĩ wa isio ila ngalĩko ya ũlei yĩ na ũatĩĩi mwingĩ, ene nthĩ methĩĩtwe maiseleelw'a ivandĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmatulya ngoo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. They should stop discrimination. All Kenyan children deserve IDs, whether they support or oppose William Ruto. Ndongoi ĩno nĩyatelemia kwĩyĩea amũika kũvithũkĩa maovisi ma ũandĩkĩthya wa ene nthĩ, kũsukumĩĩsya maovisa mũvĩanĩ ũũ kũthũkũma mate na kyende. We are putting the Registrar of Persons on notice. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaendeea na kũtũla mũtĩ atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ Oburu Odinga na Junet Mohamed, na vala waweta kana Junet tawe watũmĩkie nĩ President William Ruto kũtũmbũtha kyalo kya mũtũtia Raila Odinga kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya. Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa, 5 million cash, nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, "Hiyo pesa usitumie, jisaidie naye." So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Gachagua yĩngĩ nĩwakũlya ũkunĩkĩli wĩ mwanya wĩkwe ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga, ayasya kana kĩkw'ũ kĩĩ kĩthyũlũlũkĩtwe nĩ maũkũlyo maingĩ. Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.